Hi Akashvani Kohima, kang 2023 chingmadongcho taku, mapanyanyang ya, bekhyah 45 reza 45 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chürü atsala analarü, akhudi tongte yusi. Union Minister Mansukh Mandaviya nang, luthsaba la Moi Chemical Fertilizers bichinü afü nengdang, atsarü thsaba yadinung nengdang, stakeholders apüm ko thsakhakam te throze thsanung tsicho. Deputy Chief Minister Y Patton nü yangliza officers ti te yuje chonü müyurü tikehnung yocho. Ko Rising People's Party nang NH 29 la lungtrümchoba tsarü tikehba michai NHIDCL ko chingkeh nü lirü ti yang yutrali chocho. Yusi apüm atsiatsa. Union Chemicals and Fertilizers Minister Mansukh Mandaviya nang luthsaba la Moi Chemicals Fertilizers bichinü afü nengdang atsarü thsaba yadinung nengdang stakeholders apüm ko thsakhakam te throze thsanung tsicho. Ata asi Delhi la workshop kyonü liba lang Civil Code UCC nengdang changdanü lide Patton nang Nagaland thsakhakam ko Central thsakhakam te yucho nyitsarü liba mükyati lang hiba yuzeng phalari müphichisohnung nengdang akohcho tashi kihchinü ro yaleba yocho. Hiba yukhyah la abinang yoba tsang, Centre nü UCC tsang yucho nyitsarü liba mütüm latu mahpü, Christianrü liba mükyati apüm la hiba yuzeng lanang mülang pehjüreba yocho. Advisor Department of Agriculture Mathang Yanthan nang asüro langrü shangte lungtsungnung ko lungtsungba ko khakhuchicho nguchinung kihchicho. Yanthan nang amüdhe anyichoba nguchilang shangsi te arong chakehsoh nguchinung ko drugs bichiba hiri lang yadinung müdhesohcho. Rising People's Party nü atang Executive Director, National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited ko chingkeh nü nguchirü michai Chumukedima amünya Kohima Dimapur four lane akhuluba langla tsarü tikehba nengdang yutrali chocho. Yutrali tsang Chumukedima Police Station la tryocho ko nguchila müchi müchamnü ko bekhyah la münguchipang trüchachi pehjüba khu hiroh-i suro tikehchoeba mütangcho. Contractors ko subcontractors, consultancy yo firm, Nagaland Public Works Department ko four lane akhuluba lang külüp la zerü aneng apüm khyang mütangcho. Hi Akashvani Kohima khu nührü yang yusi chüre. Nührünü hiba sako yusi tsang News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. MLA ko Chairman Pughoboto Subdivision Planning Development Board, Dr. Sukhato A Sema nang Youth Empowerment, Plantation Drive ko amii liba amüdhe hiri apüm la asürüta azikeh nengdang tsütaleba yocho. Abi tsü müsütap nyanyimong Pughoboto la board yulümta la yuchonü licho. MLA nü Lazami Junction lanü Pughoboto Town khata la akhuluba lang külüpchinung nengdang alümcho chaba tsang Roads and Bridge Department yang müthehnungeba yocho. Yulümta la Pughoboto Subdivision boki Small Arms ti thsalu akhikhi ti nengdang Licensing Authority chinung nengdang Home Commissioner yang alümcho chingnü müthehchinungeba yocho. School Education Department nang Administrative Officers, Head of Institutions ko NGOs ti sürang yangdongti lang Subdivision ko District level si la Education lapi chingkehnü nguchi yarüti te District ko State Teachers Award 2023 nengdang Government ko Private Schools ti la atsingyurü aneng thrayonü chanung müthehsohcho. Hiba chiye nengdang nomination forms ko eligibility ti tsang District Education Office müipi ko department yo website lanü thingnung konung. Nominations forms thrayo chaba yo achangka nyümong tsang palu yo DEO mahkhang SDEO yangnü chingmüdongcho mükya apoki nang chichanung müthehsohcho. Kohima Police nü kudingye nyümong nyitsarü nyü anyüh khehlanü müi heroin tsang National Market la tsi lakh 66.67 amii yo rangcho. Police rü tsang Khuzama Interstate Check Gate lang lede roh-i routine checking lide Maruti Gypsy nyaticho ko müi tsü heroin müi tsü aphohpung 75 la tamtibang amülinglang 635 grams oshitsang akhuluba lanü rangchehcho. Police nü hiba rangba nyitsarü anyü tsü Ukhrul Manipur rü lileba müdhesohcho. Case tsü Khuzama Police Station la thalinü tsingkyanung nengdang trial nü lile. Union Minister of State for Communication Devusinh Chauhan ko Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel nü Antyodaya Shramik Suraksha Yojana yong pilot project tsü Nadia Khedi District lang müzeh kangtuchicho. Scheme tsü Department of Post ko Indian Postal Payments nang Shram Yogis khyang kuthsi atrochonang 1 lakh 7 accidental insurance ti chanung nengdang züdechacho lile. Chauhan nü yojana tsü yanglih apümlang chehcho kyo wünung ko nguchirü labourers crore 28 amilang khyang achingcho thsasohnung eba yocho. Scheme tsü yanglih la post offices lakh 1.6 apüm la ngunung eba müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi khüdubi thalire. Union Minister Mansukh Mandaviya nü luthsaba la müi chemical fertilizers bichinü afü nengdang atsarü thsaba yadinung nengdang stakeholders apüm ko thsakhüm te trahzeh thsanung tsicho. Deputy Chief Minister Y Patton nü yanglihza officers ti te yuchicho müyurü tikehnung yocho. Ko Rising People's Party nü NH 29 la lungtrümchoba michai NHIDCL ko chingkehnü nguchirüti yang yutrüli chicho. Chünye nengdang yusi hilanü changkare adinürünü jünirü keh abi ko akhala anyichainü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.